Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Акурорт аамҭазы Ԥсоу аҳәааҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, насгьы аԥсшьаҩцәа мҩанызго атакси аԥсҟы зку рхымҩаԥгашьа, иахәҭоу ашәҟәқәа рыла еиқәыршәоу, еиқәыршәаму аилкаара. Абри иазкын лаҵарамза 21 рзы аекономика аминистри атранспорт азы аусбарҭеи рхаҭарнакцәа еицымҩаԥыргаз ареид. Агәаҭарақәа иаадырԥшит имаҷымкәа аилагарақәа. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы агәаҭарақәа мҩаԥган. Аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ахаҭарнакцәа, атранспорт азы аусбарҭа аусзуҩцәа, апрокуратура уҳәа агәаҭарақәа ирылахәыз рацәаҩын. Аусура хацыркын аҳәаа уахьаахысуа игылоу атакси аԥсҟы зку ауааԥсыра рацәажәарала. Дара ргәырҽанҵан атакси ҳаргыларҭа ишиарго ҳаҩадатәи ахәҭахьы, аха уи иаҿагылаз рацәаҩхеит. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иҳәеит, ҳареидтә усмҩаԥгатә хацдыркаанӡа атакси аусзуҩцәеи дареи аекономика аминистрраҿы аиԥылара шымҩаԥыргаз. Уаҟа дҵаны ишықәдыргылаз иаарласны аусуразы азин рызҭо иахәҭоу ашәҟәқәа еиқәдыршәарц азы, аха уи хырҩа аҭан, иҳәеит аминистр. Даара ирацәоуп ауаа, алицензиа змам, ақьаад змам аус руеит. Еиҳараӡак ирацәоу џьоукы, значит, анаркотик аганахьалагьы ицқьаӡамызт, уи иаанарԥшит анализ. МВД аганахьала аус мҩаԥыргоит, нас иахәҭоу аус иақәыршәахоит. Иҳәатәуп иара убасгьы, аҳәаа уахьаахыҵуа атакси ҳарныҟәцаҩцәа аԥсшьаҩцәа ишрызныҟәо аарԥшразы ишышьақәыргылаз акамерақәа. Уаҟа амашьына ҳарныҟәцаҩцәа рганахьала иаарԥшын ишахәҭам ала аԥсшьаҩцәа рахь ахымҩаԥгара. Арҭ ижәбо акадрқәа агәаҭаратә видеокамера ала иҭыхуп. Акамерақәа зегьы унарбоит, иҟоу шыҟоу. Иакәым аӡәы иҟаиҵар, иаразнак уа МВД аусуцәа инеины аҭыԥ иқәырҵароуп. Ҽакала азнеишьа ҟалаӡом, избан акәзар, азин ишаҳәо, азакон ишаҳәо, убри ҳацныҟәароуп. Ари ҳҳәынҭқарра зегьы, арҭ иаауа асасцәа, туристцәа зыҳәо ирызԥшуп, рызегьы капеиқәак дырҳар рҭахуп, аха уа аҳәааҿ убас аҭагылазаашьа ҟалар, арахь аӡәгьы дааӡом. Иааидкылан аԥхын аамҭазы Ԥсоу аҳәааҿы аԥсшьаҩцәа рныҟәгарала аԥара зырҳауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым. Убри аан дара зегьы иахәҭоу шәҟәыла еиқәыршәам. Уи инаҷыдангьы аҳәаа уахьаахысуа рмашьынақәа ргылан аԥсшьаҩцәа ирышьҭалоит имҩаныргарц. Ари ишьақәгылаз аҭагылазаашьа аԥыхразы акомиссиа ахаҭарнакцәа ирыӡбеит амашьына ргыларҭа аҩадатәи ахәҭахьы ииаргарц, уи алагьы аԥсшьара ҳәа иаауа атурист ииҭаху атранспорт хкы алхразы алшара иоурц. Рызегь уа аус зуа азин еиларгар рҭахуп ҳәа сзыҳәаӡом, избан акәзар, уа иҟоуп азин иацныҟәар зҭаху аҷкәынцәа, аԥара зырҳар зҭаху, аус зур зҭаху ыҟоуп. Уигьы еилыскаауеит, урҭгьы ирманшәала, излауа ала, азакон излаҳәо ала, азин излаҳәо ала, рқьаадқәа еиқәҳаршәоит, аҭыԥ уа иара автовокзал аҿы иамоуп атакси хгылаша, уа ираҳҭоит, зҵаара ыҟаӡам. Аха уа иҟалеит убас, нас даара ирацәаны аамҭа цеит абас зинда аусура. Уи иашьцылаз ҟалеит. Рашәарамза 21 рзы аҳәааҿы имҩаԥгаз ареид алҵшәақәа рыла атакси рныҟәцаҩцәа азныказ ирыдыргалаз аԥҟарақәа ирықәшаҳаҭхеит, аха сааҭқәак аабжьысуан еиԥш, ҩаԥхьа рҭыԥ ахь ихынҳәырц азы иргылаз аԥынгылақәа ықәыргеит, аха уахь инеиз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа аҭагылазаашьа рнапахьы ииаргеит. Зегьы ираҳҳәеит, ишахәҭоу шәҟәқәа еиқәыршәаны иҟашәҵар, убра автостанциаҿы иалхуп атакси ахәҷы, амикроавтобус, автобус. Апассажир иааиуа, иара ихала иалихуеит дызқәтәоу, ахәҷоума, микроавтобусоума, автобусоума. И ҳаилибакааит, даргьы еилыркааит, аха сааҭ 11, 12 рзы ҳанықәҵ, иҳарҳәаз акәымкәа, абра ҳахьгылац ҳгылоит, ҳазҿыц ҟаҳҵалоит ҳәа. Уи ҟалаӡом, аҳәынҭқарра ахада адҵа иҳациҵаз инаҳагӡароуп. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иҳәеит ишьҭыхыз ахықәкы ишацәхьамҵуа, ари аус азакәантә шьаҭа аҭаны ишахәҭоу еиԥш ишынагӡахо, уи згәамԥхо, насгьы аԥынгыла ҟазҵарц иашьҭало иахәҭоу аус шақәыршәахо. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Геннади Гагулиа дидикылеит Аԥсны иҟоу Аџьар Ҟаԥшь Жәларбжьаратәи аилак анапхгаҩ ҿыц Максим Забалуев. Иара Франциа датәылауаҩуп, раԥхьаӡа акәны Аԥсны даҭааит. Аиҳабыра рнапхгаҩы иахь инеира аибадырратә ҟазшьа аман. Геннади Гагулиа Максим Забалуев бзиала уаабеит ҳәа иаҳәо иазгәеиҭеит аибашьра ахьымҩаԥысуа адунеитәылақәа зегьы рҟны Аџьар Ҟаԥшь иааннакыло ароль ахә ашьара шыуадаҩу. Жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшь Аԥсны аус ауеит 1992 шықәса раахыс. Ҳазну аамҭазы амиссиа инанагӡоит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз рыԥшаареи рхаҭарақәа рышьақәыргылареи рзы апрограмма. Максим Забалуев Геннади Гагулиа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аиҳабыра рхаҭарнакцәа иаадырԥшуа агәрагаразы. Очамчыра имҩаԥысит араион ахадареи арепатриациазы аминистри реиԥылара. Уаҟа иалацәажәеит зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәуа ҳџьынџьуаа Очамчыра араион аҟны нхарҭатә ҭыԥла реиқәыршәара иахьынӡалшо иазку азҵаара. Аиԥылара аартуа араион ахада Хьырԥс Џьопуа уи алахәыз идирдырит арепатриациазы аминистр Беслан Дбари аминистрра аусзуҩцәеи. Иазгәеиҭеит ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра азҵаара зегьы ргәы иҵхо акы акәны ишыҟоу. Араион ахада иҳәеит Очамчыра ақалақь аҿы игылоу аҩнеихагылақәа ҩба зыԥсадгьыл ахь ихынҳәуа ҳџьынџьуаа рыҭаразы алшарақәа шыҟоу. Убри аан ақыҭақәа рҿы анхара зҭаху рзы иманшәалоу ҭыԥуп Аҽгәара ақыҭа, иҳәеит араион ахада. Араҟа иааиуа ашықәс алагамҭазы иаадыртраны иҟоуп Европатәи ашәага-загақәа ирықәшәо абжьаратә ҵараиурҭа ҿыц. Иара убасгьы еиқәханы иҟоуп ԥасатәи асабынхара иаҵанакуа анхарҭақәагьы. Урҭ ауаа рыҩналартә еиԥш реиҭашьақәыргылара ахарџь ӷәӷәа аҭахым. Зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәуа ҳџьынџьуаа арҭ ақыҭақәа рҿы рнархаразы араион ахадара алшарақәа ахьынӡаҟоу ала арепатриациазы аминистрра ацхыраара анаҭоит, иҳәеит Хьырԥс Џьопуа. Иазгәеиҭеит иахәҭаны ишиԥхьаӡо арҭ азҵаарақәа рҳәаақәҵаразы араион ахада ихаҭыԥуаҩыс ауаҩы ишьақәырӷәӷәара шаҭаху. Иара иуалафахәы араион абиуџьет иааиуа ашықәс аҟны иарбахоит. Араион ахада ихаҭыԥуаҩ абарҭ азҵаарақәа рзыҳәа хымԥадатәи дыҟазар ауп. Убри зегь реиҵкьыс араион аҩныҵҟа иусқәа реиҿкаараҿы убыс дшьақәырӷәӷәазароуп, ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразын иаақәгылоу адемографиатә ҵарақәа нацҵаны, убри иаашәыӡбо коллегиагь далахәны, убри азы амч имангьы, убри азы алшарагь иманы, убратә ишьҭышәхуа абра иалаирҵәартә еиԥш, ҳара ацхыраара иаҳҭартә еиԥш, ну, аӡәык-ҩыџьак акәымкәа, аизара аҿы аус аауам, даҽаџьара аус аауам, иахьаҳуазаалакгьы, абри ҳаԥхьа дҳалгылартә еиԥш ихадоу рызҵаароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Арепатриациазы аминистрра сынтәа 25 шықәса ахыҵит. Ари аамҭа иалагӡан аминистрра абзоурала рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәхьеит 5000-ҩык рҟынӡа ҳџьынџьуаа. 200-ҩык иреиҳауп аԥсуа школқәа рҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа. Аӡәгьы изимаӡаӡам ҳреспубликаҿы адемографиатә ҭагылазаашьа ауадаҩрақәа маҷымкәа ишамоу. Ҳџьынџьуаа арахь раагара ҳдемографиа аизырҳаразы акыр ицхыраагӡа дууп. Уи милаҭтә идеианы аҟаҵара ҳхықәкы хадақәа иреиуоуп, иҳәеит арепатриациазы аминистр Беслан Дбар. Иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳџьынџьуаа рыбжьара рхыԥхьаӡара шмаҷымыз ҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ахынҳәра зҭаху ауааԥсыра. Ҳара ҳаиԥш иҟоу амилаҭ демографиатә ҭагылазаашьа уадаҩу, ӡбышьас иамоу, мҩас иҟоу раԥхьа иргыланы акы заҵәык ауп. Ҳџьынџьуаа иахьа иԥсаҟьаны адунеи иалаԥсоу, абарҭ рыԥсадгьыл ашҟа рырхынҳәра, хымԥада, ари приоритет хырхарҭоуп ҳәа иазыԥхьаӡоуп адәныҟатәи, аҩнуҵҟатәи аполитикаҿы ҳаԥсуа ҳәынҭқарраҿы. Аиԥылара иалахәыз араионтә еизара ахантәаҩы Адгәыр Кәыҵниа, абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа, араион ахадара еиуеиԥшым аҟәшақәа рҿы аус зуа ргәаанагарақәа рҳәеит. Иазгәарҭеит ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра азҵаара хадақәа иреиуаны ишырыԥхьаӡо. Аиԥылара ахыркәшо арепатриациазы аминистр Беслан Дбар Очамчыра араион ахада Хьырԥс Џьопуа ҳамҭас ииҭеит аминистрра 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иҭыжьыз аиубилеитә медал. Алиас Қәарсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа аԥасатәи Асовет Еидгыла атәылақәеи адунеи аҳәынҭқаррақәеи жәпакы рҿы агәаларшәареи алахьеиқәҵареи ирымшуп. Рашәарамза 22, 1941 шықәсазы афашисттә Германиа гәҽанҵарада Асовет Еидгыла иақәлеит. Усҟан Германиа иадгыланы СССР иаҿагылеит Европатәи аҳәынҭқаррақәа Румыниа, Италиа, Словакиа, Финляндиа, Венгриа, Норвегиа. Асовет жәлар рҽеидыркылеит афашизм иаҿагыланы рзеиԥш ԥсадгьыл ахьчаразы. 1418 мшы ицоз ашьаарҵәыратә еибашьра хыркәшан лаҵарамза 10, 1945 шықәсазы Асовет Еидгыла аиааирала. Аибашьраҿ иҭахаз рхыԥхьаӡара 26 миллиони 600 нызқьҩык рҟынӡа инаӡоит. Рашәарамза 22 аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәара акциа мҩаԥысуеит Урыстәыла еиԥш адунеи 80 ҳәынҭқарра рҿы. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит аҵарауаҩ, Аԥсны афырхаҵа Виачеслав Мелтон-иԥа Бганбеи афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, аинститут адиалектологиатә лабораториа аиҳабыс иамаз Емма Қьаамын-иԥҳа Кьылбеи иижьҭеи 65 шықәса аҵра иазку аҭҵаарадырратә практикатә конференциа. Аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит аҵарауаа, аус рыцызуаз Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩцәеи аинтеллигенциеи. Аилатәараҿы иазааҭгылеит зыԥсадгьыл акыр иазааԥсахьаз Виачеслав Бганбеи Емма Кьылԥҳаи аҭҵаарадырраҿы рырҿиареи рыԥсҭазааратә мҩеи. Арҭ аҩыџьагьы ихеибарҭәаауан изҿыз абызшәадырра, аԥсуа ҳәынҭқарраҿы ашьақәыргылара, аусураҿ акәыз, аҩнаҿ акәыз, урҭ рус ахаан еиԥҟьаӡомызт. Дара рхымҩаԥгашьа, раамысҭашәашьа, ирааӡоз рҵарадырра, ажәлар рзеиԥш ԥсҭазаара, рлахьынҵа аӡбараҿы уахгьы-ҽынгьы ааԥсара рымамызт. Иҿырԥшыган русушьа, иҿырԥшыган рыԥсҭазаара. Виачеслав Мелтон-иԥа Бганба диит рашәарамза 13, 1953 шықәсазы, Очамчыра араион Баслахә ақыҭан. 1970 шықәсазы дҭалоит Аҟәатәи ашкол-интернат. Уи даналга ашьҭахь даанахәоит Максим Горки ихьӡ зху Аҟәатәи арҵаратә институт афилологиатә факультет. Анаҩс Қарҭ аспирантура далгоит. 1978 шықәса инаркны иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҿынӡа аус иуан Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Изанааҭ аганахьала инапы злакыз рацәан Славик Бганба. Хықәкыла аус рыдиулон ажәа хырҿиаара, аморфологиа, аусхкытә лексика, аономастика уҳәа аԥсуа бызшәа аҭҵаараҿы хра злоу апроблемақәа. Инапы иҵихит 20 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭа хаҵәрақәа. Слава Бганба далан аурыс-аԥсуа терминологиатә жәар авторцәа рколлектив. 1992 шықәсазы иԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, уи ахьчараз иҩызцәа дрыԥхьагылеит Виачеслав Бганба. Ажәахә зманы иқәгылаз зегьы азгәарҭон иабџьари икалами еснагь ишицыз. Иара далан Мрагыларатәи афронт аҿы иаԥҵаз Дед ҳәа ахьӡыс измаз агәыԥ. Дрылахәын ажәыларақәа жәпакы. Изныкымкәа ахәра ӷәӷәақәа иоухьан, аха уи дыннакыломызт, еиҭадгьежьуан аибашьра адәахьы. Аԥсны ахы иақәиҭыртәаанӡа афронт аҿы дыҟан. Аибашьраҿы иааирԥшыз афырхаҵаразы ихҵоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Виачеслав Бганба игәамбзиара иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит ԥхынҷкәын 11, 2005 шықәсазы. Виачеслав Бганба иԥшәма Емма Қьаамын-иԥҳа Кьылба далгеит Қарҭтәи ауниверситет афилологиатә факультет Кавказтәи аҟәша. Акыр шықәса аус луан Ҟәланырхәатәи ашкол аҿы аԥсуеи аурыси бызшәақәа рҵаҩыс. 1985 шықәсазы аусура далагоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аԥсуа бызшәа акафедра доцентс дыҟан. 1990 шықәса инаркны Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿгьы аусура далагоит. Лусура зкын аԥсуа бызшәа адиалектқәа, иҭылҵаауан уи аграмматикеи аҭоурыхи. Аинститут адиалектикатә лабораториа деиҳабын. Рхыԥхьаӡара рацәоуп Емма Қьаамын-иԥҳа лнапы злакыз егьырҭ аусқәагьы. Иаагозар, ахатә школ Альфа алагарҭатә классқәа рҿы акыр шықәса инеиԥынкыланы лырҵаҩратә усура, Аҟәатәи иаарту аинститут аҿы рҵаҩык иаҳасабала лусура, адунеи жәларбжьаратә еиҿкаареи Аԥсны аминистрра еицымҩаԥыргоз аԥсуа бызшәа рҵара иазкыз асеминарқәа рҿы леексперттә усура уҳәа зегь реиқәыԥхьаӡара аамҭа рацәаны иаҭахуп. Емма лыҭҵаарадырреи лаԥшьгарақәеи зегьы рҿы дарӷьажәҩаны длывагылан, лусумҭақәа раԥхьатәи аԥхьаҩысгьы, акритика ҟаҵаҩысгьы иамаз лхатә ҩыза Виачеслав Бганба. Аконференциаҿы Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩцәа иазгәарҭон Виачеслав Бганбеи Емма Кьылԥҳаи иахьа рыҟамзаара аинститут азы шцәыӡ дуу. Аха аҵарауаа ирҭынхаз, рнапы иҵаҵаз аусумҭақәеи ирылаз апатриотизми ацқьареи ҿырԥшыгас ишаанхо еиҵагылоу абиԥарақәа рзы. Саид Џьарсалиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакылоит, иналак-аалакны ақәа леиуеит, уахынла 17-22, ҽынла 26-31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 34 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.